Halo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Kucing merupakan hewan lucu dan menggemaskan yang banyak menjadi peliharaan manusia Dalam Islam, kucing bukanlah hewan yang termasuk hewan najis Hal ini sesuai dengan sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sesungguhnya ia hanyalah binatang yang suka keluar masuk rumah kalian hadis riwayat Tirmizi dan Ibnu Khuzaimah. Bukan hanya itu, bahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Besar dan Maha Agung memiliki tiga pesan jika ada kucing yang mendekati kita. Tiga pesan tersebut antara lain: pesan pertama adalah hakikat memberi. Rezeki yang kita dapatkan tentu tidak sepenuhnya merupakan hak kita. Terdapat hak-hak orang lain yang ada pada rezeki yang kita dapatkan sesuai dengan hal tersebut. Jika dihubungkan dengan kucing yang mendatangi kita saat sedang makan, maka kita harus membagikan juga dengan makhluk Allah yang lain, yakni kucing tersebut. Pesan kedua adalah pesan kebaikan. Memberi makan makhluk Allah, salah satunya kucing, adalah merupakan salah satu bentuk kebaikan kebaikan yang dilakukan tentunya akan mendapatkan balasan setimpal dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlebih jika kita melakukannya dengan ikhlas. Dari Abu Hurairah dari Allah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, jika hambaku bertekad untuk melakukan kejelekan, maka janganlah dicatat hingga ia melakukannya. Jika ia melakukan kejelekan tersebut, maka catatlah kejelekan satu yang semisal. Jika ia meninggalkan kejelekan tersebut karenaku, maka catatlah satu kebaikan untuknya. Jika ia bertekad melakukan satu kebaikan, maka catatlah untuknya satu kebaikan. Jika ia melakukan kebaikan tersebut, maka catatlah baginya 10 kebaikan yang semisal hingga 700 kali lipat. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jika kita berbuat baik dengan manusia, kita cenderung mengharapkan balasan. Akan tetapi berbeda dengan kita berbuat baik kepada hewan Termasuk kucing Sebab hewan tak bisa membalas kebaikan kita Walaupun sekedar mengucap terima kasih Disinilah manusia belajar untuk ikhlas Pesan ketiga Tidak memberi berarti menolak rezeki Apabila kita tidak memberikan makanan kepada kucing yang mendekati tersebut Berarti kita telah menolak rezeki baru dari Allah Subhanahu wa taala. Janganlah mengira jika rezeki itu berupa uang atau materi semata. Rezeki itu meliputi semua aspek kehidupan seperti diberi ketenangan jiwa, kesehatan fisik dan mental, selalu dimudahkan dalam setiap urusan dan lain-lain. Banyak sumber rezeki yang bisa kita raih, salah satunya adalah sumber rezeki dari bersedekah. Hal ini sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbunyi, "Siapakah yang mau memberikan pinjaman kepada Allah, pinjaman yang baik, menafkahkan hartanya di jalan Allah, maka Allah akan melipat gandakan pembayaran kepadanya dengan lipatan yang banyak, dan Allah menyempitkan dan melapangkan rejeki, dan kepadanyalah kamu dikembalikan." Quran Surat Al-Baqarah ayat 245. Oke pemirsa yang mudiman, itulah tiga pesan Allah subhanahu wa ta'ala melalui kucing yang mendekati kita saat sedang makan. Semoga dapat memberikan makna positif bagi kita semua dalam menjalani kehidupan dan lebih mendekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.